অবৈধ গ্যাস ওপেন ব্যবসা করতেছে, এটা red light area বানাই লাইছে পুরোটা। Borok last option maya wngwi si borok abai samo. Chwng bai chwng leader bai leader walai tonglaima sa tirok naidi. Bili nan samo hai ang thudan bwsa khlaino news rok khulok ya khe dayo. And she's my wife. Beautiful wife. Aswkno ang kha dukhu nangwi video ma samo actually. Good morning everyone. Jotono hambai ang video naitamna. Actually ang to aswk aswk video sram tini kaisa vlog system video sram tongdo. Tini ICC video ma saman khlai si. YouTube, Instagram, Facebook khulok man log loge no chwng tongmung sitra, chamung sitra, Bangalore o ko, sorry, Agartala o nugwi tongo. Ko recently kaisa bai madam, তারা অবৈধ ব্যবসা দাঁড়ান না, কথা কউক না, তাইনে কথা কউক। আপনে কথা কউক না। কার সঙ্গে আইছো তুমি? এখানে তো কথা আছে, তোমারে 10 দিমু, তোমার কাছে কি টাকা থাকে না, চলো আমরা। 10 দিমু কইছো, তুমি কার সঙ্গে আইছো এখানে? সাহেনা। একলা আইছো? দুইজন। আরেকজন কই? হ্যাঁ, এখানে দাঁড়াইছে, আমারে কইছে, "তুমি আগে যাও।" ওই গাড়ির পেছনে দাঁড়াইছে, তো আমি আগে যাই। পেছনে করে আমি তো এখানে চিনি না, কই আমি। তারা অবৈধ কাজ ওপেনলি চলাই যাইতেছে, ঠিক আছে? স্যার জানে, স্যার, আমি এই দিনকে সেদিনকে আমি কল করছিলাম, স্যার। অবৈধ কাজ ওপেন ব্যবসা করতেছে, এটা red light area বানাই লাইছে পুরোটা, ঠিক আছে? আমি থানায় কল করছি দুদিন, এখানে পুলিশও আসলো, আজকে পুলিশ দিছে। তো আজকে আমি আবার আইছি দেখতাম এর কাজ চলানি। তো অবৈধ ওপেন চলতেছে, আপনারা কি করতেছে? ফোন করলে আপনার ফোন তো আইই না, আপনার লেট করে আইন। আচ্ছা, ইটার আগে আরেকটা কথা, তাইনে একটু আগে আমরা যে সময় ফার্স্ট যে সময় ধরছি, তখন তাইনের লগে কথা হইছে, তাইনের যে গ্যাংটা আছে, গ্যাংটা কইছে, গ্যাংটা ধরাই দিব, তাহলে আপনারা অখন তাইনের লইয়া গ্যাংটার সামনে চলেন, আমরাও যাবো। এটা বন্ধ করতাম চাই, সমাজ বাঁচাইতাম চাই, ঠিক আছে? আমার দরকার নাই তো আমি কারণ এটা তো সমাজের প্রতি একটা ব্যাড নিউজ একটা ছড়তাছে, ঠিক আছে নি ম্যাডাম? সমাজের প্রতি কিন্তু একটা ব্যাড নিউজ ছড়তাছে এটা জিনিসটা, ঠিক না? বৃষ্টি বিদ্বেষে আয়া ইয়ে করতাম। আমরা তো ওদিনে কথা হইছে। না, কথা তো হইছে। আমরা তো ওমেন স্টাফ নিয়ে Ang tongo Agartala Gol Bazar o chini bwrwi bwsa chikon chikon sarok wansa rok thangwi nai romwi kha wansa rok. Aro borok tamo khlai tong, tamoni bai hangwi tong, kisa chwng abo naiya nango. Chini Tripura ni police rok kisa strictly nai nango. Ah jaga police ni simi kaimya chwng, chwng public ni bo aro daityo tongo je amo hai samung sitra no khaikhe chwng jotono ma sanai ma hinnai. Hwnkhe tai kaisa aro rule tongo, area ni leader, montri, minister ni, because borok mojburi o kwlai bo hai wngo. Mojburi kwlai bo hai wngo. Borok chanani kosto, nungani kosto wngwi hai tongo. So, abono sao ang, jotono no kisa lasi, lasi kirima hai se wng sio chwng nugwi nai. Ang a video daily nugo. So, miya bai tini bai saltam sal nugwi nai ang sojjo khlaimani tini video ma sramo. Jotono sao kisa nainugwi tong bai siri. Aswk sitra lama ta himsiri. Norok chikon chikon bororok tabuk kha siyakho. Abo ang bai o lachi kirima chini Tiprasani mwkhang ta sok sira aswk. Tai tam sana tongsi lachimani kok samaya. Chini bororok ma abo hai manjak tam buini borok khe manjakya ba. Bwle ang abo ma sao aro leader montri minister ni bo rule tongo je kisa borok rokni komni rok oborokno naiyani bagwi. Bujikha? So, aswkno ang kha dukhu nangwi video ma sramo. Actually, abai topic rogo kok sana muchungya, sakla borok hamya no. But chwng sakla borok sanai kwrwi. Leader rok, montri, minister rok sadi. Kok sadi norok. Chwng bai chwng leader bai leader walai tonglaima sa tirok naidi. Borok tamni bagwi aswk tola kwlai kha, tamni bagwi bini aswk jwngjal wngkha. Bo masa wngwi manwi wngwi hai wngwi tongo kintu. Rang puisa ni komwi bai, job kwrwi bini yago rang puisa kwrwi wngwi hai wngwi ma tongo. So aborokno chwng juri naiya hingkha khe borok bwskango chini Tiprasa rok aswk khe yaglaiwi thangna tongo. Chwng lachi man bagwi chwng tai mwkhang phunlai ma glak. Takhuk tei bukhuk song aswkno jesuk norok bo police ni simi kaimya aro norok borok rok bo jesuk mansak salai di nukha hwnkhe amtwi samung rok no. Because ang e video no actually aswk kwchangno kok samo tini aswk kok saliya ang, ang sayan tong mansi jan suddenly ang bwkhao phaini ang akle ma samai rwsio but norok jodi norokni views tamo norok comment tamo norok tam sana muchuk norok opinion tamo norok ano samano ang norok norok comment khlai sadi. So, ahaino Aisisri wngkha tabuk thutai mwsama loge ang Actually, asugwi bwsakla swkang ang news rok naijao. Daily nani samung hai ang thutan bwsaklano news rok khulogwi akhai naio. Tini naimani suru abo emang phai tong. So, hwnkhe tai chini YouTube rokni, bo chini YouTube group rok tongo. YouTube group o hwnkhe chini Tiprasa rok joto abo em video swnam tong. So, kha duo nugwi nai chini Tiprasa rok bwswk jwngjal kwlai khna, bwswk kosto wng khna. Borok last option maya wngwi si borok abai samung ma thango, samung sitra ma thango. So, ta thang bai di, nini yak kaham, yatuk kaham, mokol kaham, nwng lekha pora khlaijak, thangwi kam khlai chari. Tobo abai samung sitra thangna no ta nai di norok, please, norokno aswk request khlai tongo. Tei tamo sachinani tong, lachi kirima wngbai siri kisa wansa hor aisuk 3ta rogo khe thangwi romwi norokno. Bo wansa rokno sabos tong khang ba, nok samung sitra tangya khle. Not only wansa, Tiprasa phano, bo borok sabos wng khang no thangwi romani. But norok bo samung sitra tangwi tongo. Ta tang di. Aswkno jodi norok mojburi wngsa kang khle lekha pora yakarwi job khlai di, job, private job khai di. Maso 10,000, 12,000 ba phano choli norok. But a samungno a lamano ta himdi. Chwrai chikon sa khle aswk norok bwsa bwsa liya. Aswkno ang tabuk haino hai aswk serious kok samo samo kaisa phani kok hai tang okhor nangwi tongo. So, ano ringwi tong sukha. Ida no chwng kaisa samungo thangnai tong tini, tini personal kamni bagwi. Tai norok to saimano chwng yang ready wngwi achukjak ang bagwi. Yang nala. He's my son and she's my wife. Beautiful wife. Okay, chalo guys. Bye, aswkno ang kaisa kamo khna tong. Baba, bye.